Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 17 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawian kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah sedia betemu enggau bala pengari ari parti politik penyakal endur ngatur aum. Sampai Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof madah ke ia semina nganti bala pengari parti politik penyakal sedia betemu serta baum ti patut diatur kena hari dua tu tadi tang dilanjar ngagai hari bulan bukai ti bedau ditetap ke. Dulu agi hari tu, Kaban Parlimen Muar, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman udah berapa kali bertemu dengan sampai Menteri endur berandau pasal sita ia ti bedau nerima sebarang agih belanja. Patut hari Selasa tadi semua, Datuk Taki, eh, Datuk Hamzah dengan Ronald Kiandi. Eh, tapi setidaknya minta tangguhkan lagi. Sebab Datuk, ah, Datuk Taki ada some urgent matters pergi ke Kota Baru. Nah, saya nak mendengar apa juga permohonan setidaknya, baru saya dapat ngembak kepada kerajaan. Nak kemukakan apakah permohonan setidaknya, apa syarat yang mereka kemukakan dan sebagainya. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita udah yang berjadi ke pengawal nyadong bubur lambuk bak Surau Al-Hidayah Taman Sejoli di Kuching. Kira 300 bungkur bubur lambuk ti disedia ke Komiti Surau di Sadong agai Mensia Mayu. Pemansang ba menua pesisir ngau tumpuk pendiau ukai semina berpanggai ba perintah besar aja tang perintah menua megak patut sama megai tangguh pengawalnya dikena ngurang ke penyampau rakyat di balat serantak ba kandang durnya. Sapi Menteri Besar ke megak jadi Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau ngau kandang menua Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi madah ke bisik perintah menua tinaka ulih ngemansang ke kandang menua pesisir ngambil tikas penghidup ba kandang menuanya sama ngau menua-menua kebukai. Kebuah le pihak laban negeri bukai ti bisik menua pesisir bisik udah mansang ketegal bisik penatai permisi hasil ke digumpul perintah menua Sidampu. Perkara ke berguna benar ukai semina ulih nyedia ke infrastruktur tanpa pemansang kebukai ti diperhati sama berguna nyengkaum pelajar. Nyalai penyelarasan bergulai ngau mayuh bengkau upis Menteri Agensi Perintah Besar ngau menua patut diatur bekal ngau perkaranya. Lebih 8.7 juta ikut rakyat Malaysia jam kedia tu diau ba menua pesisir di serata Malaysia lalu hari penyampaunya 17.3% di kategori hidup seranta. Kontraktor Bumi Putra kelas C nyentuk ke E di Peransang ngambil peluang ngau masuk program-program ti disedia ke perintah dikena mantu ngangkat ke pengelandik kontraktor ngagai tikas ti tinggi agi. Sepi Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugambas madah ke sida ulih register diri ngau program tu ba Upis Residen ti semak ngau sida. Udah register Upis Residen dekat nganjung peminta sida ngagai komiti khas ba Upis Wang Menua lalu entik boleh kontraktor tu dekat diberi latih ti engkeman. Kelimparnya ngena program ti disediaka kontraktor ti boleh kontrak dekat diberi bantu belanja atau ke perengka ngau syarat hendak tahu mindah kontraknya ngagai orang bukai. Program tu Siti Ari Cara Perintah Gabungan Parti Sarawak kena ngada ke kontraktor Bumi Putra Tulian. Ia maksud ke jaku tu baam pengarang berita udah tinyerah ke geran ti bulih RM414,800 ngagai sebuah masjid ngau 9 surau serta JKKK di Betuang begulai ngau kaban Betuang Dr. Richard Rapu di Betuang. Berbangunnya Dato' Ahmad Douglas kemeganya di Chairman Komiti Penyaga Penusah Menua Sarawak udah ngasuh Komiti Penyaga Penusah bagi Menua Miri matau sebarang penusah babas angus ti bisa nyadi di Miri. Tu berindi hari kandang menua adab atas Sarawak dia tu benom betapi ngau musim kemarau. Pupu Raban Bangsa di Sarawak patut nyadi ke contoh penyerakup ti tegap serta rakyat ti hidup dalam pengelantang. Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Ngau Raban Bangsa Datuk Seri Nancy Shukri madah ke nya ukai perkara baru tang udah dikemeran kenyau ari dulu kelia. Perkaranya patut seruran dijaga serta ditan ngau pemerti hati serta menua ti tegap ngambil meruan meri empas ti manah ngagai semua rakyat. Orang Islam ti ulih ke gereja begulai ngau diri sebilik sida lebuh ngatur sekedar pengawak pihak megak bangsa ukai Islam contoh bakal raban Tionghoa ti parai sida dekat duduk sama bak kuil sida. Perkara ke bangsa tu nya udah perkara biasa bak pupu raban bangsa di Sarawak. Ia maksud ke jaku tu bak program nyerah ke bakul pemakai ngagai raban asnaf bak palan serbaguna Mahligai Gading. Kaban Parlimen Santubong Temegak madah ke bantu ke raban asnaf tu diberi berserimai ngau tahun baru Cina ti disambut bak bulan 2 tu kemari. Ba program ke diatur begulai ngau Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia, Yadim tu megak bisi nyuak ke bantu ngagai 80 ikut orang nyengkaum sidak ke udah tuai umur, indai tunggal ngau orang timpang pendiau bak sita Tanjung Datu. Taluk sereta komitmen bala kaban udah mai pemujur ngau penyulut ngagai Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah nadai parti politik tau ke organisasi ulih berdiri tegap sereta nyulut enti nadai penyiru berbahasa ke pangan diri begempung sereta nak ngemerat ke bala kaban parti. Semua sida tu ulih dipedak ari komitmen bala tuai nyengkaum semua bala kaban parti PBB ti berjalai ke pengawa ukai ke penguntung diri. Datuk Seri Alexander maksud ke jaku tu bab pengerami jasa mudi kenang ti diatur bagi induk parti PBB Pampang Mulu. Ia muji bala kaban parti ti taluk sereta meruan cakap berjalai ke pengawa ngujung ke PBB seruran nyulut ke nyawari dulu subak nyentuk ke saritu. Datuk Seri Alexander percaya PBB megak berguna ke sada nyawa raban nembiak ti dekat nampuan pengawa parti. Dulu agi hari itu, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Datuk Gerawat Gala madah ke pengerami itu cukup besar erti ke tanda terima kasih ke pengawak ti dipejalai ke Balai Kaban Parti PBB Mulu ke dulu subak. Mayuh macam penanggul ngau pemar ti ditapi maya berjalai ke pengawak serta pemujur ti udah dijapai Parti PBB. Semua tu hasil ari Balai Kaban Parti PBB ti ransing berjalai ke pengawak ngau ati ti lurus serta endak bercipiang. 56 ikut bisik nerima anugerah jasa mudi kenang, ianya sidak tikalap bergulai sama berjalai ke pengawak bak Pampang Telang Usan ngau bak Kelalan. Pengelandia Bala Tuai Raban Bangsa KMKK patut diangkat nitiah ke gaya pemansang kemayar itu nyengkau nemu bahasa Inggeris enti semak diguna. Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Sarawak Datuk Seri Roland Saga Wiin nyukung pemandai KMKK ti landia serta nemu berjaku Inggeris. Ia madah nguasa bahasa Inggeris jam ke dia tu cukup berguna laban dia tu ngalih ngagai pemansang ti ngena jaku orang luar ti nyau kat sama bak semua perkara. Ia setuju ngau penerang ti madah ke KMKK patut nemu serta landik jaku Inggeris laban ordinan Mahkamah Anak Negeri agi ngena bahasanya. Enti semak anak nemu bahasa Inggeris ngunjung ke sidak nak nemu nama ke bisik bak ordinannya. Ia madah nyak siti hari atur ke patut ditangkup ngambil KMKK oleh mengkar relevan ngau pemansang kemayar itu. Ia maksud ke jaku tu maya pengerami ngarum tikuruk bisamah pinuuh bidayah ke diatur bak Dewan Serbaguna Serakup Bangsa Daya Bidayah DBNA. BC 4 nyentuk ke 5 buah company di pelabatnya di Kartel Beras Putih hari Menua Tumpu tinyaga pengawak nyual ngau meli padi nyentuk ke nadai stok bak market tingujung ke rega beras Niki. Chairman Task Force Kluster Pemakai Kaunsil Pengatur Sara Hidup Malaysia, Datuk Said Abu Hussein Hafiz Said Abdul Fasal, madah ke penerangnya hasil hari libat urus menggulai ngau raban orang bumai, pengilang, pemborong, peruncit ngau pengguna. Dalam libat urus yang saya laksanakan, jelas menunjukkan bahawa kartel sedang mempengaruhi pesawah-pesawah, menawarkan dengan harga yang lebih mahal, dalam masa yang sama juga menekan di peringkat pengguna dengan menjual pada harga yang lebih mahal. Kerajaan tertekan, ya, kerajaan terpaksa. Dia sebenarnya tak ada limit. Dia berlumba-lumba beli, dia akan tawar. Dia akan tawar daripada 1,400, 500, 1,600, 1,700 sehingga sekarang ni 1,850, ya, per tan. Isunya dekat dibantai ngagai Menteri Besar kena hari dua tu ngambil perintah oleh berjalan ke atur tik terit lagi ngagai company ke berkaul. Sidak ke berjual ba bazar Ramadan di perangsang ngena teknologi baru bakal kod QR maya ke berbayar. Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan madah kecaranya dikenang ngemudah ke pengawak berjual berbeli ngambil anak ibu mai duit cash ti mayuh serta ngelimat ke masa. Ia maksud ke jaku tu maya berjadi ke Bazar Ramadan Majlis Daerah Lundu Bapalam Bazar Ramadan Lundu. Ia megang ngelalau orang ke berjual ngambil nyaga pembersih serta nentu ke utai ke dijual sidanya selamat di empak. Sama bisa diatur inya program berjual barang ramah Ari Upis Menteri Dagang dalam menua ngau kos penghidup. 100 siku anak patu balu ari Palan Tafis ngau sekolah primary di Kuching ngau Samarahan bisa nerima pemeri Ari Raya Ari Upis Pemansang Kayu Ramut Sarawak Pusaka. Pengawal tu dipenyadi ke Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Liasan Ngobinia Datuk Daya Morliah Awang Daud. Sama bisa diatur ianya pengawal berbuka puasa sembiang maghrib, isyak serta terawih bergulai dengan 800 ikut pengerja pengawal pusaka, company tidak pegai sidak ngau temuai kebukai. Pengawal tu siti hari program tanggungjawab sosial korporat pusaka ngagai Mensia Mayuh. Sama bisi datai nya bala kaban Lembaga Pengurusan Pusaka, Sekretari Perintah Sarawak, Lembaga Pengurusan Pusaka, Penyanding Penemu Pusaka, Datuk Hashim Bojet, ngau General Manager Pusaka Zainal Abidin Abdullah. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU Kejiranan Mesra Demak Laut ngau Kaunsil Pengatur Pengguna Malaysia MTPN Sarawak sekali lagi ngatur program Manduk Bubur Pedas Nyerumbak Bulan Ramadan tu. Penerang ari MTPN madaka bubur pedasnya disadung ngagi orang kediau bak Kampung Baku Tengah. Program tu dipenyadi ke Sapi Menteri Energi Ngurang Pak Menua Timuruan, Datuk Dr. Hazlan Abang Hipni. MTPN Sarawak tinyadi kaban strategik DBKU dekat seruran bergempung ngatur program timeri penguntung ngagi pengguna serta mensia mayu. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai itu. Ari Sungai Ketasik, Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotokku Bumawian Madah Kediri. Mumpuk dulu.